Oui. Si. Da. Ayo. Xie xie. Zai jian. Xie xie. Zai jian. 谢谢，再见。Shukran, Shukriya, Toda, Ir žiema, sniego ir balta. Ases. Minun lemmiklinut on tuolla tällä ja norkka, Jaana Lind. Kaip sakas? Ačiū gerai. Minu lemmiklinnut on tuuletalla ja lorkkak Jaana Lind. Hea tisu. Juet vaiet vuore borran lustu. Gero appetito. Lorkak. Oru prognoze. Lorkak. Itadakimasu. Lorkak. Приятного визита.